Nyere forskning sier at å ta håndskriftsnotater fungerer bedre enn å ta notater på tastatur. Jeg har fått med meg rådgiver I forhold til pedagogisk bruk av IKT I Asker kommune, Magnus Johansson. Og første spørsmålet mitt, Magnus, hvordan tar man sånn rent praktisk håndskriftsnotater på en datamaskin? At det du må ha jo selvfølgelig en datamaskin som takler, altså som har touch, altså at du kan trykke på skjermen med en penn eller med en finger, og det beste selvfølgelig at du har en mulighet for det vi kaller for aktiv pennstøtte, at du kan bruke en penn til å skrive på et brett I dette tilfellet, eller en PC da, som gjør at det blir aktivt. Det må du ha I bunn for å få muligheten til å kunne skrive med den klassiske handskriften på en digital plate. Hvilke type dingser det man kan gjøre dette her på? Det som jeg sa, alt som har touch, så du kan bruke en iPad eller en Android-brett, eller I dette tilfellet er det en Surface, som en Microsoft-PC, men du har også HP og Acer, og de kommer alt etter sånn. Selvfølgelig, det som bra og nyttig, det kommer også på andre enheter som ikke hadde sånn tidligere. Hvilke fordeler det for deg som lærer å ha tilgang til dette her? Jeg tenker sånn at klassisk håndskrift og digitale verktøy gjør hverdagen til lærere og elever enda mer effektiv og skikkelig og motiverende. For å si det sånn, for lærers del så det jo det at du kan for eksempel rätta online eller rätta på PC:n med handskriften din. Det du gjorde før du printade ut och satt hemma I godstolen och rättet med rödpennan. Nu kan du självfallet bara rätta rätt med rödpennan in I ett digitalt papper. Du kan också göra det vid tanke upptag av en halvfärdig PowerPoint eller en sån presentation att du lagar ett videoupptag, ett skärmupptag och av det där du sen står och tegner och kompletterar, uthäver och så vidare på en presentation som eleven kan se då hur de vill och när de vill och hur många gånger de vill. En annan fördel som jag ser med dessa bretten då, för det är ju på en sätt ett nätbrett, PC, iPad och så vidare. Du kan gå runt I klassrummet och vara med eleverna in överallt för du har ju på något sätt tavla med det där du är. Och för elevens del så är det här med att kunna kombinera. Det här då som jag visar ett exempel. Suttet på ett föredrag och tagit notater för hand. Jag kan självfallet ta in bilder, jag kan lägga in video. Det kan bli jättemultimedialt. Men det vi kommer tillbaka till från början var det att brukar handskrift att det gör att du då vissa forskning lär sig bättre. Visst du kan komplettera med det. Ta ett bild på det. Professor har på sin slide foran, og så kan du skrive kommentarer ved siden om det. Og så har du med dere overalt. Det ligger digitalt. Ingen papir du mistet på veien. Tusen takk. Det var en god redegjørelse for kanskje det vi kan si det beste fra to verdener.